Tahukah kamu? Ini kisah singkat Ricky Kambuaya. Bukti bahwa kerja keras membawa mimpi jadi nyata. Lahir di Sorong, Papua Barat, ia dikenal sebagai gelandang energik dengan kerja keras luar biasa. Karier profesionalnya dimulai bersama PS Mojokerto Putra dan namanya melejit saat bermain untuk Persebaya Surabaya. Ricky juga menjadi pemain penting Timnas Indonesia dengan kecepatan, stamina, dan semangat pantang menyerah. Ricky Kambuaya, inspirasi bagi kita semua untuk terus berjuang,